Tsa msimoxaw. Msimolaxaw. Ui, war alles dabei. Meine Koffer. Dann hab ich alles dabei. Mein Reisepass. Reisepass hab ich da, den Check-in, den Online-Ticket hab ich. Und den komischen Zettel, was ich da gekriegt hab. Keine Ahnung. Das muss ich mir da meine. Das ist jetzt alles so schnell gegangen da. Ich kenn mich überhaupt nicht aus da. Ich weiß nicht einmal, ob ich alles eingepackt hab. Wird schon alles dabei sein, ich weiß jetzt auch nicht. Jetzt nochmal Kontrolle, ich muss mich konzentrieren. Mein Pass hab ich dabei. Mein Online-Ticket hab ich dabei. Den komischen Zettel vom Hotel hab ich dabei. Passt. Hab ich alles eingepackt. Jetzt machen wir die Taschen nochmal zu. Ich weiß ja auch nicht, was heut los ist. Bin jetzt in der Hotellobby. Im Moment nicht. Wir warten auf Anweisungen, sitzt da fest auf Ibiza nicht. Ja, irgendwie ja komisch. Haben sie immer so einen Zettel haben sie uns gebracht wegen der, anscheinend im Hotel ist Carola, nicht? Die Carola ist um, ich weiß auch nicht, was da passiert ist, nicht? Weil das schon so, wahrscheinlich die Spanier, die spanischen Weiber, die sind eher mehr so eifersüchtig, nicht? Keine Ahnung, ich weiß es nicht. Die Carola nicht und deswegen der Carola müssen wir jetzt alle heimfliegen. Keine Ahnung. Jetzt hab ich überhaupt leider, müsst ihr mal schauen, hab leider mein Dirndl gefunden, nicht? Sonst gar nichts mehr zum Anziehen. Hab mich schnell noch ein bissel umgemahlen. Da, schau. Siehst, dass sie wissen, wo ich hin muss, nicht, dass ich in einem deutschen Flieger lande. Das war ja eine Katastrophe, nicht? Mein Gottes Willen. Gott bewahre, nicht? Ja, jedenfalls, totale Ausnahmesituation da in dem Hotel, nicht? Aber da kann ich euch ein Lied davon singen, ich sag's euch. Wartet's einmal ab. Also, da werden wir mal schauen, was ich erlebt hab in der letzten Zeit. Los geht's. Es ist wunderschön, das Land, wo ich auf die Welt gekommen bin. Doch manchmal überkommt's mich, ich muss in die Ferne ziehen. Kroatien, Mallorca, Teneriffa, Griechenland. Doch nie hat mich die Angst befallen, nicht einmal war mir bang. Jetzt sitz ich hier auf Ibiza, Sangria kübelweis. Da druckt mir wer einen Brief in die Hand und da steht schwarz auf weiß: Wir schließen das Hotel wegen Carola, liebe Leit. Macht's bitte mucho pronto, euer Flieger geht noch heit. Schnell heim, ich will heim, ich pfeif auf große, weite Welt. Solange noch ein Flieger geht, gibt's nix, was so viel zählt. Schnell heim, ich will heim, ich kann's nicht länger hier allein. Gern Wallfahrten bin ich erst, bin daheim, ich will schnell heim. Mach's gut, Isola Bella, ich komm wieder irgendwann. Bleib a Tiroler Madel, na, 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 nix Alemann. Das End vom Lied für mich oder Moral von der Geschicht: Die weite Welt ist schön, aber die Heimat toppt sie nicht. Schnell heim, ich will heim, ich pfeif auf große, weite Welt. Solange noch ein Flieger geht, gibt's nix, was so viel zählt. Schnell heim, ich will heim, ich kann's nicht länger hier allein. Gern Wallfahrten bin ich erst, bin daheim, ich will schnell heim. Heim, ich will heim, ich pfeif auf große, weite Welt. Solange noch ein Flieger geht, gibt's nix, was so viel zählt. Schnell heim, ich will heim, daham, ich will schnell ham. Juhu! Jawohl! So schaut's aus, so ist die momentane Situation. Mehr kunn ich jetzt noch net sagen. Jetzt san sie alle e bissel aufgeregt in der Lobby, weil ich so geschrien hab, net? Aber es nützt nix. Mädels, ich bin vorbereitet, die setzen mich gewiss in gscheiten Flieger. Schau, Tirol, I love Tirol, unser Wappen, da kann mir nix mehr schiefgehen, net, dass ich irgendwo in Düsseldorf oder Frankfurt land, um Gottes Willen. Aber morgen sehen wir uns, na, da erzähl ich euch mehr. Also, alles Gute. Jetzt hör ich grad, der Bus geht zum Flieger. Tschüss, tschüss, bis bald.